Hadian bakasin syar ka kadar haki shnong kita bat kariti ke dustur kam shimla longshu ka bashay na mat bubun na kitna trekam jong ka sarkar kim itu bat priang e kinong kat kam shnong ka sinjuk darbar shnong ka Riboy district kan pelong ye ka jingi kenduk lang ya baro ki MLA bat MDC ka than hak arp santrik mentau benai Indo Stadium ka budan hajan ka office DC hanong po menyeslok alor ka sinsyar ka kadar kariti ke dustur ke imlang ke salang ke village administration bills ke beladap ban pediang deka ke HADC ke bedang ab menta ya ke jing menjor na ulat ke jela batru ya ke ordinance habai keran bekilat patai kubor uba roki kela chairman kani kesenjuk bat uba CBCM kila kentu ya baro indus pak tili kisnong ke Riboy bikin wana kate kesengi ban yo bani keran markman bat kinong ikmat pat ba halor kani ke jing ke bakiman je kejiwan joni betangasi kedi halor ka jiwan joni betangasi nakalian joni ka doba ki rama aslom Riboy district di ni bila ni kuat ban pelong keji kendu lang jong baro MLA MDC iba hak pok Riboy district haka absan tadi Julai ada jakasan po sipo beji minister tiga jaka kalong po Indo Stadium ajan DC office nompo tini kepa ya baru ki lamba asyong di bahap po Riboy district hakten darbar ki lamba asyong makin semua banyak pelak por kenang banyak poi sekretega jing ya lan kaba ye khot knang ki MLA bat ki MLA na binom ikmat jom barok santri constituency jom Riboy district rekat bat ki MPC kapang maka team lo ke khot ni kalong ka jinges lok lo ka sensak hadar rekat bat ki riti dustur ka imlan salang ke ya ka village administration bill bat ka ordinance kini dia ki atli pan iba kalian joni ki darbar ki basong ko amat khatlang ki MLA bat ki MPC iba hap iba control ka Riboy district bat ka basong so tenang kalau ba kalian joni MLA kila willing ban poi sha kani ke jingilang ka mani khat ni na darbar ki basong Riboy district